Mbén. Di nla kobol i buk ini le mbén ni kal le mbén i yé litiñ li yé ntilga. Litiñ li li mbéñge bôt bobasôna, ndi li bak ki inyu ngéda yosôna. Baôma ba loñ bon ba nigil ni sal mbén. Bôt ba nla bé niñ ibale bo mbén i ta bé. Mbén yon i unda mut i yom a nlama boñ ni i yom a nlama bé boñ. Ingéda u yi mbén, hala a nla hôla we le u jôp i njel mahol kikii ihiga. Ingéda u mbôk mbén, hala a ntééñga i bôt ba yé i pañ yoñ ni loñ yoñ. Inyule mbén ngobol yé ipe i yé le, mut nyekinye a ta bé i ngii mbén. Ingéda u mbôk mbén, hala a ntééñga bôt. Hala a nlona yubda ikédé bôt ni ikédé loñ. Hala a ntééñga yak i mut a mbôk mbén ibale bo kiñ ñem i nkéés nye. Ngi yi mbén i nla boñ we le u pot yom i u lamga bé pot, tole u boñ jam li u lamga bé boñ. Jon hiki mut a nlama yi mbén. Kiki nseñ i mbén i yé le i bok niñ i bôt, jon mbén i gwé ngandak i pan.